Si estás pensando en hacer un crucero, mira esto antes. Porque nosotros pensábamos una cosa y ha sido otra completamente distinta. Te despiertas, abres la ventana y estás en otro país. Vas a desayunar sin pensar en que hay 1000 opciones. Dices, voy a comer poco y no pasa. Luego te lías, un baño en el jacuzzi, clases de baile, algo siempre está pasando. Y cuando paras un segundo, te das cuenta de dónde realmente estás. Y de noche otra vez vuelve a empezar todo. Entra en serocruceros.com y mira este itinerario. Porque hasta que no lo vives, no lo entiendes.